Kim benimle evlenir ana? Niye? Neyin eksik ki? Olanları biliyorsun. Ne olmuş? Bıçaklandığımda. Bebeğin olmayacağını kim nereden bilebilir? Bu Allah'ın takdiri değil mi? Hangi erkek bunu göze alır da benimle evlenir ana? Benim güzel kızım. Seni seven her erkek bunu göze alır. Tamam mı? Avradını da kendin gibi savaşçı seçmişsin. Eğer düşmanımız olursan, er ya da geç bu acımasız savaşın kurbanı olacak. Avradın da tüm sevdiklerin. Demek hala direneceksin. Emrime girene kadar bu işkence bitmeyecek. Ertuğrul. Döndüm Halime Sultan. Döndüm. Hiç gitmedin ki. Hep buradaydın. Senle bebeğimi bırakıp nereye giderim ki ben? Uğruna yemek verdiğin yeğenin teşrif etmedi. Toy da nereden çıktı şimdi? Beylerimizin kararını toya taşımak nasıl bir hadsizlik? Toyu Ertuğrul talep etmiştir. Beyler de kabul etmiştir. Bu suali Toy'un beylerine soracaksın, bana değil. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Ey güzel Allah'ım. Hikmetinden sual olunmaz. Bize böyle bir gün bahşettin ya. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Yuvana hoş geldin evladım. Dönüşüm bizi bahtiyar kıldı. Şad eyledi. Eyvallah dayı. Bize kucak açtınız. Ekmeğinizi bölüştünüz. Kayı obası bunu ilelebet unutmayacaktır. Dodurgan'ın yiğitliğidir bu Ertuğrul kardeş. Kucak açılır, ekmek bölüşülür, yoldaş olunur. Ne mutlu sana Tuğtekin. Bu bahtiyarlığa eriştin diye. Her kula nasip olmaz ekmeğini bölüştürmek.